Kita terbina diri kita itu di atas kalimat yang kita terima percaya serah dan kita tumpu berpanjangan masa pada kalimat itu. Sebab itu kedatangan Nabi SAW membawa kalimah tayyibah. Sebab kalimah tayyibah ini, kalimah la ilaha illallah, kalimah ini menjadi teras Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihil Quran. Turunnya Al-Quran pada bulan itu, pada minggu itu, pada hari itu, pada jam itu, pada minit itu, pada saat itu. Allah. Pada saat itu. Bila turun tanazul Quran itu, saat turun Al-Quran itu. Tapi saat itu dikait dengan bulan itu. Bulan apa yang turun itu? Bulan Ramadan. Tapi dalam bulan itu, saat ketika turun itu, saat itu, tenang, sunyi, aman alam ketika itu. Sahabat-sahabat senyap. Mereka tahu Al-Quran sedang turun. Ketenangan berlaku dapat dirasai, dialami oleh sahabat. Sebab saat itu ketenangan. Saat itu ketetapan. Tumpu. Wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibaca Al-Quran itu, senyap, tumpu. Rahmat turun. Sebab apabila manusia itu senyap, tumpu, tetap pada sesuatu itu, sebab musabab bagi rahmat turun. Tapi kita nak tumpu pada sesuatu pada zaman ini agak sukar. Sebab banyak yang menarik perhatian kita ke kiri dan ke kanan. Ada saja sebab-sebab kiri kanan yang menarik pikiran kita melayang ke sana, melayang ke sini. Kalau kita menyuruh satu manusia itu menumpukan pada satu benda yang nampak. Baik, semua orang tumpu pada satu jari ini. Yang nampak itu satu jari. Satu ini saja, jangan tumpu yang pada yang lain. Dalam 1 minit, 7 hingga 8 kali, manusia itu hilang tumpuannya. Masya Allah. Itu benda yang nampak itu. Ini nak tumpu pada benda yang tak nampak dengan mata kasar itu. Tak nampak dengan mata kasar itu, tapi nampak dengan mata batin. Iman itu mata. Iman itu percaya itu nampak. Nampak dengan penerangan-penerangan itu. Yang kita nampak itu dengan sebab penerangan itu. Beberapa kali dalam kehidupan kita, kita mencari sesuatu yang kita cari, walhal barang yang kita cari itu di depan kita. Tapi tak nampak ketika itu. Sebab ketika itu kita pemikiran kita yang penerimaan pada akal kita, pada hati kita pada ketika itu, benda itu tidak ada di depan itu. Walaupun cari tak nampak. Tapi kita datang kali kedua, ketika kita tidak lagi memikirkan itu dan ini, tumpu betul, terkejut, bagaimana di depan ini tadi datang tak ada. Ketika itu, ketika yang kita tidak nampak itu sebab pikiran kita di lain. Jadi walaupun tengok tak nampak. Jadi maknanya manusia pandang itu dengan apa yang nampak di dalam itu, bukan dengan ini. Ini alat. Sebab itu ilmu itu mata, penerangan itu mata. Sejauh mana penerangan kita yang kita belajar, baca, paham itu, sejauh itulah pandangan kita. Dan perkara yang menyekat daripada pandangan itu, hal-hal kebiasaan kita, hal-hal tabiat kita itu. Hal yang kita buat selalu tidak berhenti. Buat benda yang sama tak berhenti. Buat benda yang sama tak berhenti. Lama kelamaan sesuatu yang kita buat yang lama masa tidak berhenti itu menyebabkan jadi satu hal di dalam itu sehingga kita tidak fikir lagi. Tak perlu fikir lagi. Bila tak perlu fikir, maka ketika itu kita akan bertindak hal keadaan tanpa sedar.
Sebab itu kalau sembahyang kita buat itu benda yang sama kita buat 10 tahun. Tak sedar itu. Tiba-tiba dah beri salam dah. Tadi berapa rakaat sembahyang ya? Nampak itu. Sebab benda yang sama kita buat itu. Bila kita ulang satu perkara benda yang sama berulang-ulang, maka dia akan masuk di bawah bahagian bawah sedar. Manusia itu ada dua. Sedar dan di bawah sedar. Mana tak sedar? Sedar, di bawah sedar. Tengok contoh macam orang baru belajar bawa kereta. Saya seronok bila tengok lalu tepi sekolah mandu itu. Kan saja berhenti tengok. Tengok mukanya, tengok. Dia sedar ketika itu. Seronok tengok orang sedar ya. Dia sedar ketika itu. Tapi setelah dapat lesen, cukup 3 bulan, sedar tak bawa kereta? Nampak? Ini manusia ini ada sedar dan ada bawah sedar. Mana sedaran yang awal itu dah masuk di bawah, dia dah tak sedar lagi. Bawah sedar. Bawah daripada kesedaran yang awal itu, di bawah itu. Bukan tak sedar langsung. Ini keajiban kemampuan manusia. Tak salah itu. Tapi yang jadi salah itu dengan sebab dia tidak awasi dan perhati dan jaga dan pelihara kawal hal keadaan ketika dia buat benda yang sama itu. Yang ini tidak ada muraqabah. Bila tidak ada awas, perhati, jaga, pelihara kawal, yang ini tidak ada muraqabah, tidak mengintai dirinya itu, apa yang dia sedang berbuat itu. Bahkan dia lepas dirinya saja. Bila dia lepas dirinya saja, maka tumpuannya itu akan melayang kepada tempat lain. Bila melayang kepada tempat yang lain, maka hilanglah mutu nilai hidup manusia itu. Mutu nilai kehidupan kita ini dalam tumpuan, di dalam kekuatan tumpuan. Setengah daripada tujuan atau maqasid faedah berpuasa ini nak mengangkatkan tumpuan kita. Sebab kebiasaan yang kita buat itu macam 11 bulan kebiasaan kita makan minum. Bulan Ramadan ini kita berhenti makan dan minum. Tabiat kebiasaan itu. Lihat apa jadi. Bila disekat saja makan minum kebiasaan 11 bulan itu, 1 bulan Ramadan ini yang dihubung kait Ramadan itu dengan pertunjuk dengan ilmu. Dan ilmu nak dapat syaratnya mesti kita sekat kebiasaan kita. Bila kita berhenti kebiasaan kita makan minum itu, bila disempitkan tak makan tak minum, dihentikan imsak itu. Imsak itu satu bahagian daripada kesempitan itu, dia sempitkan, tak boleh makan, tak boleh minum. Berhenti makan dan minum itu. Itu satu nauk daripada kesempitan, bukan kelapangan. 11 bulan orang lapang. Sebab itu 11 bulan orang yang makan minum itu, tengok cara berjalannya, semua lapang, bebas itu. Tapi orang bila masuk Ramadan, dia tak makan, tak minum, dia macam sempit. Sebab itu kurang bercakap, kurang berjalan bersiar-siar, kurang ketawa, kurang kerja, kurang. Nampak kurang itu. Sempitlah itu. Jadi apabila disempitkan manusia ini, yakni apa yang dia biasa buat, dia tidak boleh buat lagi dan dia terasa tak nak buat. Maka ketika itu berpeluang baginya untuk memikir jalan yang baru. Sebab jalan yang lama itu dah berhenti, dah jadi lemah. Sebab jalan lama itu, jalan 11 bulan ini, jalan 11 bulan dan jalan 1 bulan. Jalan 11 bulan itu ada highway lah. Bila masuk jalan 1 bulan ini, baru alley road, baru dia jalan kecil, baru nak buka. Ya. Jadi sempit sikitlah. Sempit sikit, baru buka jalan itu. Bila buka jalan baru ini, maka semua nampak pandangan baru lah. Sebab itu orang berpuasa ini, satu sudut dia imsak tahan diri, tapi sudut ruhaninya iftar. Sudut ruhaninya terbuka. Sebab
Manusia ini, contoh kita lihat, kalau manusia itu sihat orangnya, dapat berjalan, dapat bergerak, dapat semua, apa sih nak buat dia sehat? Ya. Bayangkan kalau dia sakit. Yakni dia tidak dapat bergerak macam biasa lagi. Atas katil saja. Jadi seolahnya bila orang sakit ini, seolah-olah dia berpuasa daripada gerak dan diam. Yakni dia tidak dapat bergerak dan diam. Seolah-olah. Ketika itu, apa jadi pada orang sakit itu kalau kita pergi ziarah dia? Kalau 1 bulan dia hospital itu, tasbih dia jari tak? Cakapnya tentang kebaikan tak? Nasihat kita lebih pada ustaz tak? Ustaz pun kalah. Nampak? Ini imsak. Banyak rahsia imsak ini. Sebab itu waktu kita mengalami merasai puasa ini waktu keemasan. Yang kita mesti terima, percaya, serah kepada tangan tarbiyah melalui Saim itu. Orang yang berpuasa ini tangan Rabb Alamin. Alhamdulillahi Rabb Alamin. Rabb Alamin itu, yani Rabb itu yang memberi tarbiyah kepada sekalian alam, yang mendidik pada sekalian alam ini, yang mengadakan daripada tiada kepada ada. Rabb. Bila masuk bulan Ramadan puasa itu, tangan tarbiyah ketuhanan itu berfungsi terus dengan diri insan itu. Ini peluang peningkatan, peluang kita jadi orang baru, peluang jadi orang yang kecemerlangan, peluang sentiasa peluang itu sebulan Ramadan itu. Sebab itu bulan itu dibilangkan bulan rahmat, bulan nikmat, bulan takrimatan wa maghfiratan. Sebab dia ada kait dengan salahan, falahan, najahan. Dan salahan, falahan, najahan itu ada kait dengan rahmat, nikmat, takrimatan, wa maghfiratan. Dan semua itu mendasarkan istighna wal iftiqar. Yani hakikat bagi kalimah itu. Hakikat kalimah la ilaha illallah itu. Yani Allah yang kita isbatkan, yang kita ingat, yang kita iman, yang kita terima, percaya, serah. Yani kewujudan yang sebenar-benar ada itu berdepan dengan yang ada ini, tidak ada nak dibanding dengan yang ada itu. Kepercayaan orang mukmin itu, kepercayaan orang yang beriman tentang adanya itu lebih ada daripada segala yang ada. Kerana segala yang ada pada zahir ini tidak dapat ada kalau dia tidak adakan. Kalau begitu, pusatan tumpuan, kalau kita terima statement itu, kalau kita terima pengetahuan itu, sepatutnya pengetahuan, pusatan tumpuan kita di mana? Kalau kita terima remote control, orang remote control dia main belakang sana, kita nampak satu robot bergerak kiri dan kanan ini. Kalau kita nampak robot itu bergerak, dan kita tahu di belakang sana ada orang main remote control, kita tengok robot itu bermain-main dengan kita pula. Bila kita pandang robot itu, di mana pandangan kita? Pada robot itu semata-mata pada orang yang di belakang itu. Begitulah orang mukmin. Mesti di sana pandangan itu. Tapi kalau si kecil pandang robot itu, mana pandangannya? Kita ini macam si kecil lah. Bearded children, kanak-kanak berjanggut. Walaupun dewasa,